Chronicles of Ningthemsana, Chapter 27. Something she could not explain. Mikup kharagi mamangdani Machal sokle tabada leiramba mafam amadagi hatu konung tamna lakpa liyosu yaurakladuna infirmary da changakle. Thoidokna sokpa yauramdrabada wakhaldo ni tai. Robert na senaduna leirambaduna ahumdu wari ngihak tawi. Tona hipliba famung adugi machida famlaga machal da tapna onsili. Yumda hannama tawsi. Sida sum leiba yaba nate. Papa hoide tapna lakla sanu. Sanade mabu uncle ga laki haibadai. Tondu Robert ta falap yinglaga khumi. Jese di chatkre kuina leiramde hek changlakpaga chatki. Fare magi thabak leiramlani. Si haiduna Robert ta amu onsilai. Aikhoi di gari thausinba yade kononggi wangmada khamhore. Sidagi ama pukrage nangamta sila udana. Wahiduda Robert su walda nga tharap leplambadagi makok tu fat nomlaga chap lepi. Leo sumaga punna thoke khanna hawalakpani. Adobo pocket da yauriba wallet to khangaudana leimai da pop tarakle. Tongi laibak na thiriso upsinduna tabagi mahut longthoktuna kili. Ingan nga na yauriba photo do mayik sing na ure. Leo na khunma nangdringe Robert na tab khungatli. Family photo duna passport size ja yamna mayek sing ni yauri. Makoy ahumdi thamlaga nupi macha ani do masak mane. Kuchu dagi hauraga maithongi mataw amadi paliba mit naton chak manabagum tawi. Adu magpu khazik tang chaw bahenba nupi mcha aduna sak chum baheli. Loina na khandokpham khangdana manabadi natte. Supnatagi maida adu manabani. Robert na munna yengduna leibadunda Leo so haipet changsilaklaga wakhal itaw tawdana hai. Akoy sanaga ton gasi piklingi da masak haipet manabani. Noklaga layiduna toni. Aduga aiga thangnana leprisina akoy sanani. Manadra yengo anido. Wahayduda Robert tonda khangying lei. Napi machado mamay nakando onthokduna layramle. Robert su ingangakna Leo da amuk yengi. Maramdi mana khangli. Angang anido masak haipet manabagi hauzik chawraklaba matamda adungai okhibado khandokpa ngamdrabaso sak anidu yengnarakpa matamda maga adungai thengnakibido mikup asidadi khandokpa ngammi. Robert ki matawduda Leo so kaidorabano khanli. Adubo mana wahang ama hangma nangdringe wallet adu tarang amada Leo da kitnamsilamlaga mafam adudagi khonglei thuna thoki. Asumna khangki lumlaba aronba warido. Robert na changsinduna Helen sanabu kon kiba duda mairaba mafam aduda mikup ama phawu pantharamdana chatkre. Monasu ani duda tingak yenglamlaga mairaba gi tung inakhi. Adubu Helen sanagi wakhaldi Chatkiba mairaba amadi monagi tung inakre. Adumakpu Robert ti phungat laba sorduga wahay mayam ama hairagli. Wahang kaya hangki wari kaya saki. Numit adudi irang talang taknabana makha taba wari di ko na sanarasi haiduna magi may kaidhan naki. Amarom de Helen sana ngasidi mayum changingdi. Fana naksina bohot na rabaso mapa mama anigi thamoida magi hakpa minungshi leite khangmana waraw bakum nungai tabagum phawi. Konungda amuk changludre aphang bagari ama phaduna lablabasu labna menjorgi yumda lai. Yumdo ahin mami lairamde madom chasu business trip ama chatki hai. Menjor su sana ibe malak pado phazana leiramu hairam laga magi quarter da chatki. Laibak asigi foreign affairs ki senior diplomatic officer ni Menjor yum da toina leite thabak na yadaduna leiba ngamde. Yum adugi thabak mating pangnaba leiriba miyoi sing amadi senu lembi asina chingba khakta lei.
चाक इसिंग तोकलबा मतुंगदा हेलेन मागी स्टडी रूम दा फमदुना ले थंगनबा मही अमा सेमदुना पुसिल्लकपसि नुना चंगसिंदुना हाइरई सनाई बेमा करी चिंतानो अदुकलुना खनबिरिदे हेलेन हाइफेट थमक नोकलगा खुमी नंगना आइबु खांगबसिदी सेनु वाहिदुदा सेनु लेंबी चंगसिलकलगा थकनबा मही अदो टेबल दा थम्मी माना लेप्तुना लेखिबदुदा हेलेन सना मागी वाखलदा येलिबदो हाइरई अखोइने हिंगलिबा मतम असिददी नुपी ओइबी अखोइसे इहे खरा तमलगा अदुम लुहोंगलो हाइदुना इसाना पामबा पामदबा येंगदना लाइना लाइना पुंसी सेमी मिरक तिनबा खुनकन पांगनबा इमुंगी निंगोलसिंग नुंगाइबा मालसो यामना नुंगाइरम लोइसेनु कैदौरगी इबेमा करी चिंगनबा लेइदुननो महौसा ngang वही ngangbiride sum khanbatani business ki chawkhatnaba imungi awabada mateng oinaba company ama hena chawkhatnaba asumna business ki damak luhongbasina ina khunba imungda pokpa ningol singi nungsibagi laibak oi adobo aigi punsidadi thamoi amadi imungi mot chanaduna aigi hakka loinana aina pamsaba kana amaga पुंसिले पुल सेमलनी हाइबगी निंगसबदो थोंगलब्रा खल्लुबनी अदुबो अतेन ममिकुप खरसिदा आइगी वाखल पुमनमक अरानबो कुम फावल्ले आइना फावगी हाइदुना फावब नत्ते नोंदगी तपना फावरकपा इहुलनी सेनु ज्ञान खरदी ताई अदुबो मरी मखोंग अमदी समनदबना माना खंगबा खरदुता खुम्मी इबेमगी वाखल न ओइरमगनीदा मजाई बुंगोदुबो अखोइबे मसनाना मतम कुइनदगी निंगलकपनी अंकल न मदु उबना मरी असी सेमबनी मसीदगी हेना करीसु लेरमलोय हिना खंजिनबिनो इबेमा हेलेन सना येंगलेई मतम लेइबा खिबिकता मागी करी वाटली यिंगसिनबिरिबा सेनुना फावबा मिकुप असिदा खल्लिबा वाखलदुदी खंगबा ngamlaroy मागी तोंगदा फमदुना खुत्सा अनिमक चेना पाइसिनदुना थमोइद ओमलंबा वामई पुंबा उद ओलहन खिबा मिकुप अदोदा कनागुंबा अमन मनाक्ता लेखिबगी साहुम अदो निंगसिंगलकपदा मसाना मसाबो वाहंग हंगजरकपगी फिबम अदो सेनुना उबा ngamlaroy मासु मखा तारुद्रे लाइरिक येंकिगी हाइना सेनुबु थोखनखि वाखल मयाम अदुना लाइरिक ता पुकनिंग चंगबा ngamlaroy खंगबना हेलेन स्टडी रूमगा फाउनबा मागी रूम दा चंगलेई माई ताथोकलुगे खन्ना वाशरूम दा चंगले ngasi oikiba mikup sing ado achamba ising aduna chamthok-laga kokpo oirasanu khanna paklaba mingsel mamang aduda leplaga sordo amuktang hondok-laga tif ado fatlai thui ising khujok ama maida satchai sinbaga thaliba maingal ado mushi musi tauramlaga mutkre amamba aduda helen mamittu fat panglai adobu mitmangda leiriba mingsel aduda yengluba matamdadi हेलेन सना खंगप्रेक खंगना तुंगहल्ली मदुदी मिंगसेल अदुगी ममीदा मांगदा लेपलिबा मागी सक्तम अदुदी नत्तना मागा सकमानबा नुपी अमा उरे हेलेन सनागी हकचांग पुंबा तु चुंगहल्लीबदो सकफम अदुना नत्ते माना मिंगसेल अदुदा उरिबा अकोइबगी फिबमदो ngasi माना लेपलिबा वाशरूम असि नत्ते हेक येंगबदा बुक स्टोर माली नोंसु थिटली थिटली चुबगुम अकोइबदो इमम मम्मी मागर सकमानबा नुपी अदुना नोकलगा कनागुंबा अमदा वा nganगली खंजेल अदुदी तादे सक्तम अदु सुमयेक सिंगदे मतौ अदु उबदा हेलेन सना पाखतपना चरम फुल्ले वाखल मयाम अदुना महाक्सी ngawrबर खल्ली अदुबो मागा करिसु खेनदबा नुपी अमगी सक्तम अमदी साबान सेलिबा फिजोल अदुतनी खेनरिबा मिंगसेलदा तारिबा मम्मी अदुना सेलिबा फिजोलदो मतम अदुगी मियोय अमत्तना सेत्रिबा मखल अमनी नुपी अदुना लाइरिक परिंग थमलिबा रेक अदुदा लाइरिक सिंग सेमजिनदुना लेरिबदो उबदा हेलेन सना ज्ञान मांगदौरे अकीबने हेमनबना खोंगा मची अमा फावबा थांगबा ngamdana लेरिङै थोंदु खंतिन थिलei इबेमा सना मै मुदखिबा असिदा लेंटर्न अमा पुजरकपनि सि थालगा लेबियो मनुंगदा याम ममलमलनी
Helen sana thong lom da yengluraga taha amuk onthokduna yenglakpada mingselgi mami ado mangkhiramle. Matam ado khaktada phungatluba sordo phulao hondoklaga thongdu fat hangdoktuna mapanda taping chenthorei. Tumthaba yadaba ahing oi thabaldi phingau phori. Olangba kalengi ahingda pothapam thirakpada gulmohor makhongda tai. Kana yauda thorakpani achikpagi khonjel natana nage takare shutade. Royal Guard sing aduna akhannaba jaga kharada leptuna leiriba du khaktani. Achikpagi tanja lauduna mairabu upal adogi manak tamna changsili. Yening thala khibana gulmohor mapal sare changsinduna phammi bench adogi machida. Ngaihak asum phamlamlaga ahangba machi aduda yengi. Ngasai nupi aduna phamlamma mafam aduni. Mairaba makut aduna haifetang nali. Lamhenba makut ado phat amuk tasanduna famki. Yamna lamhenba khut adubu yenglaga yamna thina chaininglei. Adobo tanaubo khutsa adobo china paisilluba khut adobo chaibadi ngamda amana amabu paisinduna thammi. Adogumba achikpada Helen sanabu ningsing phamliba magi wakhaldo thogaiduna hairei. Kaino ahingsida God singsina huranmanena lumfu tawraknaba. Wahaidu haina boy changsilaklaga bench machiduda phammi. Mairaba suklap tawna khumlei. Sabagi tumba yadre hangchit langba thorakpani. Wahaiduda nupado noglei. Asaba khangdaba upay yamna lei. Nangidu nungsi maisa oiramgani. Mairaba khangyeng yenglei. Boyna nokna khummi. Ai loi khangini. Noi tawnariba irangse. Ai loina oi. Kanana kari tawri, kanana kari khalli. Khangadi tumilayo. Wahaiduda boy nokpado tapna leplaga mityeng ado chumna ahangbada yenglaga makha tai. Tumin leitaba yadaba matangni. Tumin leiba tabani. Adobo aina tumin leiraso Leona Robert Pu University dagi Helen sana laurunaba haibada nangna Robert ta hairamdana chatkibadudi nakoi masengi oina tumin leiba yaba wanate. Aina nakoi hairise sana nakoi anigi wani. Mairabado leiduna chenabu hotnarei. Aina laurasu yayana chumna laurubani. Babto ayaukino. Laudaba yaroini mairaba. Nangumba nungdungman manupa amana nabim chamem nakta hekta chen kigadaba nattine. Farene Leo gi machal oibagini hairsi. Adobo Leo makna nangna laururo hairaklavao nangi maraina chatloi. Adobo nang sukyaw yawdawa wari amada chatlurido baana pangcha sajanba warini haiba yaroine. Huranba chapkiba duda Mairaba mamaido nakal amada onthoklaga khummi. Si ai khaktagi warini. Sida mi amatagi apam-pamda mathau tade. Mataududa amuk nungairakchaduna hai. Nangi adugumba ching changba attitude adunadi apama nupi fangoi. Nangna khalido ai khangi. Maduda nangna wagadaba natte. Robert haise Robert ni. Asu kuirafao mana thengna kiba nupido toni khalaga luklibaduni. Adamna koisang sangamaga hauji hekte Helen sanada mai onsinba yaroi. Madu yamna fazamande. Aina su haige. Aduga nangso nangondagi hena chawba igodu thadoklaga nasana pamlido karino khallo. Aibu isagi apamba kaino khangdaba mi tahangano boy. Aigi asonba asibu igogumna ugano. Aina nupani haiduna masagi ayaba yawdaba nupi amabu namfuda aigi oiba ngamlabaso ai pamde. Madu thawna faba nupagi lamchat natte. Adugumba mataw adudi nupi oibi amagi pride khakta nattana self respect po aini kai khumnadabagi lamchatni. Aina fana sakti leiduna so aibu nungsidaba nupi amagi thamoibudi namfuda lawba ngamoi. Aina pangdabagi natte. Aigi igona natte. Aina magidama wariba. Aigi kalak khamban mana ngawraba wakhala sidagiso magi pride na hena mamal laina lawbagini. Aduga boy. Asi haiduna famlambadagi hagwali
mafam maduda haifetang leplaga hairami. Aisu khangbada ngairi. Aina mabu nushire haibase isana khangjabada ngairi. Aina khakta nushirage. Aina nushiba tambirurabadi. Nushirakpa mikup kharagi mariduna ai laina maithi hogani. Ai maithi ba pamde. Aduga nushiba kainabagi maichak ai khangba hairoi. Hairamlaga tuminna changki mairaba. Boisu wakhal khanduna ngahak leirami. Kuina phamlamda masu magi maphamda changkhre. Inung sora taikibada sangsar si yau lang laboi khalli. Machanupi ton sungarangdagi ningthina wari saba yade. Menjor kita leiba mina Helen sana sida leiri haiduna telephone tongthorakpa aduda thaba khara sauningkibani. Adubo ayuk asida mahi isau langni. Aikhoina khazikta ngaglubagiro mana sauduna somdo oina chatkhibase onthokpagi angangni. Aikhoi su hotnaba yabo hotne. Adubu magi thamoida aikhoi bo hozupau yektuna leibasina hotnaningba si lepkadawre. Nandana tapna themjilli. Thaba nangna suk saugadaba nattene. Menjorga lakpanina magi hankibo oiramgani yamna hena khanjillunu. Menjorga laklabasu madi yumda halakpa yaidana. Kayam kuina migi mayumduda laikhine. Matam aduda mateng pangbire hairasu aikhoigi kana natte laman singaduna leigadaba natte. Adubo hozikti angangdu leisabi phare. Yumda leibada thoina akaiba leite. Karigi amuk mafamduda leibagi maram leige. Nandasu makha taningdraduna tokle. Thaba ngangdana macha atombigi nakta amuk changki. Tongi awat apa yengduna leikre. Mamani isau langkibado tahawbana liyo mapagi manak changlaktuna hai. Papa, ai thoklage. Hore loiraga uncle hoida changlaga sanado pubirage. Uncle laklaga ada amuk leisanu. Nandasu machana hairibado yaningladuna anido ngahak wari sahawi. Wakhalla taibangla khangdaba mikup singdo kaukthoknaba hotnabada awaba oi. Mingselda takhiba mami adugi wari de dongalakla phawba lemhoba ngarangi thodok aduna khumjin khramale. Helen sana tumboi tumdaboi loisinduna konung tamna lakle. Hek yorakpaga sude sanagi nakta changlammi. Class laitaduna lakpani haiduna wari watai khara tawramlaga mabu ngaha kwaizaruro haiduna thadok pirei. Ngasi de senu suloina rei. Konung amukta phau changjadribo oibana senu lembi akoibado koini yenglaga Helen sanagi tongde inei. Ibema sana konung si asuk phazaramgani khallude. Imagi wari da tabadagi asengbadani heli. Hauribo uwa mayamsi mafam loina chai. Leiso heiso loina masak phazai. Helen do mang thana gam chatli. Wakhalna amada chimbalna amada khumlei. Phazabani. Kasu masayam nanbani. Wahai du da senu yenglei. Helen sana so chaplep laga senu da sat on sili. Senu sidagidi wa nganglanu. Wa ngang bayadaba mafam yore. Senu lembe karino khangdrabaso makok tu nomi. Helen so do fat hondok laga chamber adugi thongsil da leplare. Mabu irai laina changhallabada Helen sana maya khaziktan ka aduna leiriba thongdo phat hangdorei. Thong hanglakpagi khonjel duda mairabada yam naksinna leplamba mona khangprek khangna yenglei. Helen sana so adu mangai masado khangladuna leithui. Fivam kaina leirambadi natte. Painting yekliba mairabagi narum aduda pakthaduna yekliba lai adu yenglambani. Adubu naknaba adu obada Helen sana yamna khanglure. Changsin sigadai hadok sikaram chatkibana phari khanna khong thangge tawbaga manungdagi hairei. Lakpagi maram hairamu thongzildagi hankibadu chanabi natte. Nupadugi khonjel duda upai leite yinglei.
Senubu thongzilda thanamlaga changakle. Monado maram ikhang khangdana chanazabi mamanabi adobo mahusagum ilai na kausin mangamde haifet tamangnoi. Tabli changsilaglaga leptuna leiba obada Mairaba mitnadi yengdana hai. Famu sofa lerise famnubani. Magi kadaidano ma phaizainaba wahaisingdo Helen mihun kangba hori. Adobo monada noklamlaga changsindana phamki. Anidogi matawduda gyan ngaurabasu mona tablapna hairi. Aina pamba painting amale. Yambung de yekpiyona gri taklaga yekhalini. Nangi so pamba leiradi aigi yeklinge yekhalo sana. Helen sanado chamna ado makhumi. Aidi yambung yagi wari saba lakpani. Yekhaningba painting sulaiteda. Wahaiduda monado sora malo na hondoi. Maso haipeti khangkibani. Sana ibema amadi Robert ki matangsi phazana khangdrabaso mari amadi leini khangmana mona mana chingnaramba adudi kokle maso harawna mairawna tawriba aduda amuk ansinduna hai hek yengbada yam nuksibo ihalluko yambo painting sigi thimse nupi sina nupa se lona yengbagini nupa sidi masak utloiseba aduga wangbasu yambung dongna wangdoiba si haiduna noi Mairabaso timhalinglap noktuna lagnay. Aiga manana wahangba nupa leite. Aingondagi henba, aingondagi watpa leiraso, aiga manaba leite. Mairabadi one piece. One piece oibaduna munatra, yambungi nakta laglaga, yambung manba mayekpiyo hairise. Wahaiduda nupado suglap yenglei. Adobo Mairaba tung onduna yengloige khanna yengloi. Helen sanado mamay non thaduna Makut kuzin ado taknaduna phamlammi. Matawduda makhutta pairamba color palette to nakanda takna thamkre. Turi adusu thamlaga monada yengduna hai. Nang Uncle Bir unagani haido unororo. Nangi painting si horen loishin birage. Monasu yetludre. Sana ibe mana Robert ki wari sagani haibaduda harau thoki. Thoklamdai de Helen sanagi nakta chensinduna hairami. Sana nungsibi Princess Oiminadori ibani. Hairam laga nokmi thokre. Ka ado ngaihakti ichikchi. Mana suwari haude amana su tumin lei. Machin lumkrabadi yamna lumba nupini khangbana. Mairaba tapna hagotuna changsilai. Sana ibe mana phamliba sofa adudagi khazak tang lapna leiriba table aduda nga boy lepoi tawduna hairei. Hangmodana hangningbado. Helen sana yenglei. Makut anina table duda nakan namlaga mabu munna yenglambado michana duna hai. Ngarang monaga chatkhido kadaidano. Aina chatningbu mafamda. Irai-laina khumlakpaduda Helen sauninglap khummi. Lakpana aiga laklaga miga karigi chatoino. Ai hundoklamaga chatningma mafamda chatlidu yamsoi. Mafamduda lainingdabagi chatpani. Achat awong singi masaktu yengningdabagi chatpa. Helen sana phamlambadagi phuk hawatuna lepi. Nupidu chatkidra khanduna Mairaba thamoida pakhali adubo thokti. Nupidu su chatlo hairakladra khanna lona humang kangi. Asumna ngahak lainaraga Mairaba tapna makha tai. Konungda thabak leibra natraga sum lakbra. Lakpagi maramdi khanglamgani khangna hangdriba natra. Nangna aigi nakta lakpagi maram amakhak lei. Maramdo aigi chinsina paningde. Maram puraga lakpa nangna nasana khangna haigadabani. Helen maithong suktuna masado pura onsenduna khummi. Yambunggido mareira. Mairaba haifetang non tharamba mamaido haigattuna hangi. Nangonda marai tawbugi hak leiba mira aise. Ngaihakki tension aduda Helen sana thamoida haifam khangdana wai. Karigino khangde ma Mairaba bu uraga yamna khoirang khoi saungne. Tawfam khanglaktan bana thoklagi khanna khongdu gam thangi. Mairaba so magi warak pangamdaba chimbaldo thamoida mathanta chaizaraga nupiduna manaktagi chatkigadore khanna langtaknei. Adobo chatluraba nupido amuk prapap changsilai. Handa mukti khara hena nakna changsilaklaga hai. Yambung yaina aibu khangle. Wa mayam hairammi.
ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯅꯝꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯊꯩ, ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯊꯧ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯌꯦꯛꯂꯝꯕ ꯃꯣꯅꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯆꯦꯡꯒꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤ꯫